kay haste ni hapong hatan. Joy na itong dinoro, silikora.
Ani folani khapang male nang no Ani bekhano shishong ai le nang no Angkelai tong phuru khochanai nang no Vai krup zang lang wano Nai thao rương nai nang no Nini mong se ani Sha khang kai to Nini mong se ani Bithi ka Nini khai rong ma se ani Pang kai to Nang si mi se ani Ki ching ka Nini kok thai rok thai sha khe lang ma wa sha mong thayo Nini kok thai rok bai za bu khano Terap sa khe man juo Nini mong thai sha no ma ring khe no Hilik bu kha he lengo Nini ham zang ma o kha be ra khe Be ma ro ke mai thango Angkelai tong phuru khochanai nang no Vai krup zang lang wano Nai thao rương nai nang no Nini mong se ani Sha khang kai to Nini mong se ani Bithi ka Nini khai rong ma se ani Pang
Koknaya borokni langmao hamsa mengkeri simia mas ma komornai koknanai borokni langmao khe hamsa mengphainai simia ayo kolokbo nai Hamya bai yak raplainai borok eba dopha birmano klainai awani bagai sakno katiwi tonanango kubuino saimannani nango kubuino romui tonani nango tam hinba kubui chungno salsayokmung ronai Pandani pailawo olangmani khorang pandanai tonai jotto khapani takhuk tei bukhuk sona ang hamjakma tei chibai rawi tini ni pandawa hain hai lam sokjapio belai ke hambai o pandano naimani bagi tei kaitani kokthai khonarogoi srangrogoi tamani bagi belai ke hambai jengtini bo kaitani kokthai khnalainai samai katalni no phunukjakmani bisap remchi sar tang sukunismi tang nei chibrui jorano tui Babylon bai yagrap lai jak bebak Hakotorni borok kaitor bai birman horjagoi komormung mokol bai thang nukfru khaklap sapragoi makap baiwana kaitorno karoi kubun matai no borok khatung laioi rikthari thanglaikha mathang mannai hnoi hamyano kaham ungjak laikha kaya takoi khulum laikha borok Sangsarni tongthok chathorokno torjak laikukha birman sokphaikha tabo achom sakese birman sokphainai borokni thanio rangni phanbai rungmungni phanbai kaitorni birman roklaijakno kasui manglak paifal thungkurung hamjaknairok borok bebakno sokhaibai sinai O kok thairok no tui chung tabok kaham khe sbaibui sukrobui salainai khnalainai tamokhe resap mungtang sasakang khanai bukhano tiyar khlai nalaigrana
khnawi tongjanai khafangni kichingno ang tinini pandao mothangna sa subrai Jisu Kristoni mangkatharbai haino hai khafang yaphari lamsok japio tinini pandao kiching khnalaibana phunuk jakmani bachap remchicharni tangchukuni smi tangni jibrei jorana teiwi kiching phunuk jakmani bachap remchicharni tangchukuni smi tangchi jorao chung seijak nulaibo bo bai baksa waijawi sak tongthok chathok khe tongnai o sungsarni bukrarok bo khamani hokono nogwi kablai bainai borok bono satok jakman nogwi kirijagwi hakjalo basai tongi hai nei salai bainai omayo o Babylon kotor srapsani bisingo nang bahai khe yagul sujakha hanai bor holai bainai ni chungro seijak noklaio khnawi tongjanai kiching a salo eba a jorao hayong no Babylon yago nai kolwana Kristoni arini noyongma a Babylon ne angnai hayong belai kirimasing sao sogiyana Babylon jefru kaiturbai sokomor jaknai hayongni joto bororo moisubu jawi kablai baibana khasa jaklai mani remchi sini wo jeng noklaibo bubagrarok tongthar teiwi tongnai Babylon no seleng jaklai mani subra Jisu Kristoni ari aboni bising tuise khulum jaksinai hinkhe boni komor thani hayongni bubagrarok sana daichibalai khata oro remchicharwo khe jeng noklaibo hayongni bubagrarok Babylon no hamjak baimani waijalai khata abose achomsa sokomor paijak kheba bubagrarok kablai baikha bubagrarok simiya boni bebak bororok sana kablai baikhata Kristo o hawo boni bugra hasnam phaipru omhai khene bo busthumnai kiching tabokhe phunuk jakmani bichap remchicharni tangchi sani smi tangchi sni wo tama tong chung nahori nalegra suana chung elembakni no khuk tanglalia nang abono ulo khuk tangina sti kiching oro chung nuklaio a jorao Babylonni manei kaham rokno kebo paibai glak afru omayoi ne kablai mung simine yamrok yasagui tongsnai aro abono khnasiuana asom sakhe Babylon sokomorui paijak sinaiba kablai mung simino khnasiuana tayarni sakao bo sokphai mano tewi Ezekiel sasokjak Babylon wobu ulo tamo ngnai ngya abono tewi Ezekiel sasokjak boni bisap remnai chidokni smi remnai chisni jorao chung seijak noklaio kiching phunukjak mani bichap remchicharni tangchicharni smi tangchi chuku jorao chung tomak seijak tong khuk tang hori nalekrasnai oro chung seijak nolaio borok a kamiyong khamani hoku nogui hainei chiri khoklaiwana a kamiyong kotor hai te bo kamiyong tong borok bokrogo hadlui sarlaikha borok musubuk jai kaplai hainei salaikha omayoi a kamiyong kotor busu kirimasingsa bongkha a kamiyong boni rang mairok bai ne rungtortui bepar thangnai rok ganang chamani srapsani bisingo ne bini bebak ne kamajak paikha ni borok holai bane amno aro seijak nolai chung kiching tabukhe bepar thangnai rok se Babylon no komorma nugui kaplai phaibai phiokha Babylon ni jarise borokle ganang chabai maba asom sakhe sokomori paijakha Babylon hokuse uri tongsio kiching chini langmao tongthok chatok khe chung tonglai marok achom sakhe salsa paipenai hoku chawi thangnai aboni bagui chung mangsano teiwi kongchuk thaikari kiching sakni rangri rokno teiwi kheto pantho rokno teiwi kongchuk thaikari
sakni rung mung si mung rok no tui sak jela naithok ma rok no tui bwrwi naithok ma rok no tui kongchuk thaikri bofro pai painai kebo saimanya aboni bagui koiwi tongthai chung jeman sak jora tui koiwi tong diki ching hayungni naithok kuk kamiyung pai mathangkha subra Jisu Kristo soksai paikha om haike kaitor busthumo kiching sumsok taklaidi kaitor bai busthum jagano kaitor busthum broke asom sana bothum nai phunuk jakmani bichap remchi charni tangni jiwo chung thanglai oro chung swijak nuklai om haike o chukno ha a kamiyung baima bai tongthokdi o kaitorni borokrok o chonghor rok o diari rok norok tongthoklaidi bo norok no khlaima bagui kaitor bono yagol sukha ni chingor swijak nuklaio chukno hani nahor mungle jefru phano kisale alka na oro kwthwi phoplaina thangmani akorogya hai engyai oro tose tongthoklaisio aboni bagui kaitorni borokrok surilaimani aboni bagui kaitorni borokrok kaitorni thani sanlaimani sumai ksamni diari rok abono twiwi sarjak tabuk bebak nangui thangbaikha tabukhe tongthoklaimung se ungsio chokhao kising phunuk jakmani bichap remji charni tangni chi saw chung thanglai oro chung swijak nulaio apru suari phan ganang khoroksa holongdap kotorma kaisa khosawi twijlango koksawi hainai sakha omo tui khene Babylon kamiyung kotor sotonui kitharui rohorjaknai abotei nukjak klak nichangor swijak nulaio kising Babylon ni ma komor mungno kirima singsano asom sa mungno chung suda chokhani saklaijak laikha tui kwbang mawo holongthai koksawi rikhe holongthai nukjakya engte engui nukjaya sogui paima haikhe Babylon bo haino pai sogui ma pai sinai kising muitonaradi o Babylon sum soklaimani bagui ma komoro sum soklaiya kamiyung abo haikhe ma komorya phunukjakmani bwchap remchi charni tangnai chinai ni simi tangnai chi thajora tuma swijak tongchung khuk tang hori nalaigrasnai chongpreng khorang dangdu khorang sumui khorang bem khorang nini aro tei khanaglak samung kwrung khoroksa phano tei nini aro nuklak rwsa romoni khorang nini aro tei khanaglak nini aro jati chungma tei nuklak nini aro tei hamjuk samrani khorang khanaglak pada khorang khanaglak nini bepar thangnai rok sungsar jotoni slai kotor engui tongmani phia nung dandabaji bai sungsarni bebak borokno banikha nichangor swijak nulaio kiching tabukni selengma singsa rwchapmung kodorok tei tonglak aswkni snamma thairok tonglak lama lamani kopi kotorok tei tonglak tei kailaimung rok aro nukjaklak panda khorang khanaglak ang poitokhlaio aswkni swkal mwtai hamya mangrok aphu bangbo sinai molpaina kasoruruk abotwirok bangruk khese bangbo sinai ne angkhakao soitan borokrokni mokolno muthui khibinai lama kororo soknai tabukni molose bo kwbangma borokrokni mokolno muthui tongkha tongui mano hinkhe a tekto kotorni jorao tei bo mokol muthu manai lama kororo manai aboni bagui kiching tabukno jora kaham Jisuni yakno romruknani Babylon wono paithakni salo aswkni rwchapmung kwrungrok bachabobainai bebak tongma kwma baisinai a kamiyungni o kamiyung hayungno lama kororowi Kristoni arini thani tubui khulumrok phaibainai
Aboni bagino subrai Jisu Kristo o kamiyongno busthumo. Aboni bagino teibu ma komoro. Kijing nung sakse ham ya pana buino ham ya takladi kijing. Nung kaham se angnani lama rodi. Phunukjakmani bijap remchijarni tangni chibrui o jeng thanai sona oro jeng swijak nonglaibo diari rokni thui bai kaitorni borokni thui boni aro manjakma bai Babylon yagol sujakha au o sengsaro butharjaknai bebakni thuino aro manjakha naijeng aro swijak nonglaibo kijing o kamiyongo kaitorni borok rok belai tekto manbaikha aboni bagui kaitor o kamiyongno busthumo omo soitanni kamiyong se kijing borok kaharokni kamiyong ya phia yaphangni simi bono borok buthargranai Babylon tokthar laimani kamiyong se suthar laimani kamiyong se thui kosok mani kamiyong se abo kaitorni borokno buthar mani abono boni paithakni chaya mamlai sai chaya kotorko kaiton hambai borokni sumsok salsa painai aboni bagui kijing osengsani sumsok salsa subrai Jisu Kristo bai nori horjaknai o bere mono Kristo tekto kotor tubumani paisnaikha tekto kotorni jora bebagui bisisni unai Daniel hathi barsni si nei samani omona o bisisni si tekto kotorno no bosau sumai kasamo Daniel abono khaknei khe jora bakha sumai kataloke johon khaknei khe khagui phunukha khaksa bisitha khaksa khe unai khnawi tanani khabani kijing bisisni tekto kotor abo khaknei khe unai puilao asuk doronglak ulowo asukni dorong ungsinai jengibo motha ohano yakai thangma yagulo subrai Jisu Kristoni ari khaksangmung tubugranai puilani bisitha khaksao bororok belai khe jurchajak bainai tabukle jeng bisisai sawono sok phalai tongkha nei tabukle jeng a jokhawono yakasa sogui tonglaikhা nei borok khakalai benai bo tatal khaksangmung tubunai sba male a subrai Jisu Kristoni ari bebakno bobai se kolphek jakbai sinai apro sengsar kaisa tongthar kaisa ngei thangsinai borok wansuk baiwano bisisai sawo habui relaikharseng nei ayangle tekto kotor phaijingse thanglai sai tongkha borok afru tekto kotor chengna swkangno soi motha Jisuna poito khlainai motha Jisu bai tongnai Jisuni yagromui tongnai motha phia mera sani thui kathar bai sujak motha mol philiti sai talangjak granai kijing nung tumuno tabok Jisuna poito khlainai ongui tongkha angkhe nung belai khe kapal kaham nungbo mol philiti sai talangjaknai kathang tutuina bo Kristoni hamjak katal ongui tongnai a hamjak katal no kisisa o bijapni paithago cheng noglaibana Israel songrok haino hai o hawo kaitonni bagui kok sanai ongbainai khorok rasai tei saibrui chibrui songrok kaitonni pholabai sil tokjak bainai borok simia buini borokni bisingni borok kwbangma bo haino kaitonni phola kathar bai sil tokjak bainai hakhe a je phola kathar bai sil tokjaknai borok bisi saisao kono motekhe mahai bainai bisi sni ni kachar dokholo salkabaini bubagra Israel no kebengui pasabonai angkhako abo Russia no angwana nei Sodom bai Gomora no kaitor bus thumtui o Russia no bu thumnai a kayano Ezekiel bijap rem thamchi charwo nuklaibo abo chokhani tui duglam no phiogui renai Kristoni ari tabokhe boni samongo ongkhor sinaikha
Kristoni ari Israel songrokbai kok khalaimano sobai paisinai. Kiching a jorao Babylon bebagni kesar murama engana yaphang murama engana Kristoni ari Romni pasabonai dari patra kheba Jerusalemni pasabonai Subrai Jisu Kristoni ari yago phan mankhene Babylon no snamui tisa phainai tatal motha Kristoni ari bai sokomorui paijaknai bisitha khaksa romui sengkragrok Israel songrokno kebengnai abono no Armageddon soba hono kwama borok soba nanglaina ongkhorbainai tamongkhe borok sokomorui paijakbainai thui riormani kuthukma ngnai ahaino tuima haisi chawi thangsnai afrukhe omo tuirok angna swkang motha molphilui tisai tlang jaggranai hakhe motha Kristo bai baksa ohao phirogui phaiphinai boni bugraha snam phaipru chungke bosia Kristo bopru phainai khnami tanai khapani kiching jorabu saiman laiya Jisu bopru phainai bopru molphil phainai abo dakti phano angui mana kadukma phano angui mana bopru Kristo boni mothano molphil phainai abo ke bo saimania aboni bagi chungsi sai tona nango kiching naising tona nango je prophano surima bai bekhano tiar khe tona nango motha je prophano tisajagui mano hake tekto kotor chengui mano chung kebo a jora bai salno saiman laiya kiching chung tabokhe Babylonni ma komormung yabroni bugra hani noyongma Babylonni baimung tekto kotor bai tei tekto kotor thakjak baikha nei sijak ruo abono chung tabokhe nalesnai monak pohor wngkha kosom monakma kuchung pohor wngkha tekto busni sal tabokhe hamarini sal wngkha oro tabok chung thanglai tongo phunukjakmani bwchap remchi chukuo Babylonni ma komormung yabroni bugra hani noyongma Babylonni baimung tekto kotor paikha nei sijak ruo amaike chungro nuklaibo monak pohor wngkha kosom monakmung kuchung pohor wngkha tekto busni sal tabokhe hamarini sal wngkha o berem rem chichuku chungno Kristo ohao phirogui phaiwi boni bugraha snam phainai abono tuiwi srai srai khe sanai omo wngkha tekto kotor bai Subrai Jisu snam phaimani bisi saisa bugrahani kwcharni yakrai belai nangma kok akorok oro swiwi narakjak tongo nangkukma bisingo chung nuklaiwano mera sani panda kotor tei Subrai Jisu Kristo ohao tei waisa phirogui phaipima kokrok kaisani uklok tei kaisa khese abo nai chung kisa nahorui nalai siwano o phunukjakmani bwchap remchi chukuni tangsa rotoma swijak tong amno chung bwskani panda bo klek khna lainai haifano kisa chung tini khna hori nalaibana jora tongkhoba oro chung swijak nolaibo aboni ulo ang chukno hao borok kwbangma sotonui kok salaima hai khnakha borok hai nei salaio hallelujah chini kaitor wngkha mothangnaisa bo kobo kotor kobo kwplaisa nei chung oro swijak noglaio khnami tonjanai khapani kiching aboni ulo o kok thaino chung puila biang noklai hamale phunukjakmani bwchap remsani tangchi chuku arose Johanno sama khnalai gramani aboni ulo nei aro hai nisao aboni bagui nung nukmarokno siwi narakdi tabok angmarokno phia tamo wngno aboroknobo siwi narakdi khnawi tonjanai khapani kiching
tamoni ulo humani abo mothani ulo humani kokse jungtini asukno khanalaigrasnai nang jisuna poito khlaitongdi boni yagromoi tongdi buskani pandawa jang malalai suana jang aprotebo boni kok thai rokno tibi kaham salai sringlai boni hamari yasak lai phiwana kaitor nangbai tangastheng hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano nai tomani bagui tei panda paya sak jora khalogui kaitorni kok thai rokno khanaragui sringragui tomani bagui belai ke hambai jang panda pairoma bukhago thangui tongo tabo tamokhe tini khnalaima rokno muito khlailaiui jang pandano mothagui relaisnai tini khanalaika jang bogra rok kheba muisubuk sawi kapbainai borokni phan krikha wngma bagui paifal ngai rok kheba paimanliya phalimanliya wngma bagui khaklap supragui kaplaibainai abotamo kaitorni birman borokni sakao sokphai mani bagui abo hai ngai ayang chukno hao kheba tongthoklaijak loplaijak bajolaijak hayungo kaitorni birman sokphaima nugui Babylonni tongmung hamyano kaitor yak rima nugui chukno hawa tongthoklaibainai Babylonni borok kaitorni bwsarokno satokmang phailaikha butharmang phailaikha kaitorno kebengmangno phailaikha aboni bagui kaitor tai bwkhalogui manglakha birman maphnangnaikha borokni thanio borokno bandeui lama koror sukha Babylonni borok phadi tinini khnalaima rokno tui jang kaitorno hambai rolainai tei suriwi pandano mathaba bwkhak thanglai surinai afa kaitorno belaike hambai tini kok thaini bagui jang tini khnalaikha Babylonni borok belaike nono bok yangkha tei nini bwsarokno satoklaikha nono munghamya salaikha tei afa kaitor borokni saksakni samung homungno tui belaike kungchuklaikha agio bunung borokno jolijakha bwskangni salobo jolijaknai birman kotor rokhlainai borok jesa samung khlaibo tei samung chaglak amono tui jang tini khnaiman laikha srungman laikha borok simia tabokni molobo je borok nono nornai borok jesa samung khlaifano samung chaglak o pana naitanai jotoni ni bwsarokno chubadi nono borom rowui nono poito khlaiui nungmaimang tongmanani hakese nini chubamung mannai pana naitanai nini bwsarokni nok nukhungo podre pod jangjal hakbeng rekejak tongkha hingke nori rohor afa surima jisuni mungbai sana amen belai hambai khapani takuk tei bukuk song jottono o pandano nai tomani bagui jang panda orono mothaklaisinai bwskani panda haina hai malai laiphinai kaitor nono nini nogo jottono hamari bai khobui tomasithang hambai phaidi thangnai panda phunukjakmani bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani sungmarini saklaimung wngkha a Babylon khapangni kiching phaidi tinini sungmari o hablaiwano tinini sungmari khe phunukjakmani bijap remchicharni tangchi o bo kamiyung srapsani bisingo bai klai khamu a Jerusalem b Rome c Nineveh d Babylon khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahor baijadi chini number o WhatsApp iba SMS khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo sri rohorke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kaplai angi manwana
जों sak no बै mangkhojak na musung layo muitok thaijak dani musung layo elem baksao kaitani samung thaidi hake borodok kodok maromui kathang tongsak nana muitok thai tongbaibana
Jomazun sanis lai boka Kai tora